Hallelujah. Mangpan thupina tang hen lang. Microphone bang che le. Ka nai behseh ama. Tu jingkah hunin, tu jingkah, tu sun hunin kipa thu ka gen u da, adia kholin lamkai te deisahna ka tangin, Mangpan thupina tang hen lang. Thu hi gen di tampi um in chin, ahivanga thil jouse jong kimo gen thei lou. Ajeh a pet hi, i gen jong le a consequence um thei um ahin. Ahivanga hi ken hi, hitenga hi, thu gen jouse, a hitenga ding jouse hi, ka observe a hi ka het chu gen ding kivat lou. Phat jong chom a sah chiat u. Bang jeh a ichi le alai a Isu um. Mangpan thupina tang hen. Hagao te toh, Hagao Siangthou te toh, i umkhom jeh uva phat jong tom kisa hi la. Pungkal ni atomna penpen hiteng hinte ka chi ve. Mun dang a mo pungkal ni asao thei dan. Bus i nga jong le asao dan. Nungah khat i nga jong le asao dan. Ahivang hitenga pungkal ni minute 5 jong bang lou. Bang jeh a ichi Hagao te toh i umkhom u. Mangpan thupina tang hen. Tuni ka kipa a, dia kholin gen bangin. Ka nervous so jeh a tuni. Jan ni jong ka imu thei sia. Pa Minthang a gen bangin hi. Ka tan, tuni ni Hagao mei chi kuang de hin. Lamkai ding, ka pangna te ka gel chiangin loupi ka sa in. Thupi ka sa in. Ajeh a pen. Khovel a mun hijat um jong le. Pathian kipuanna mun a ding thei dinga ka um hi chin ka kisa si. Mihing na dol a jong bangma suan ding ka nei si. Ahivang hing jing hatchungnung Pathian ka songin ka ama ka thangvah e. Tunin hi, ka loinu jong la sah ding kang chial in. Ka loinu jong mukha lou jong na um diu vin, akiman le, la khat hung sa ding ki prepare hen la nung pai le hoi in van. Meh jong, buh jong, chi dan deu a thu toh a la toh hung kuan kei uva hi. Tuni ni ajat chom deu in ka hung uvin. Ka loinu, ama jong hi dam lou hin, ahinla. Pathian lungsetna jal in, taona jal in, adam in, tun hi la khat hung sah sah le, chi hi, chen hu jo changin, a thu a pan ni un, hu jo cha, sorry, a la in pan ni un, jo cha, a thu in chai ni un. Hallelujah. Pathen ropuina dingin khovel hnena ti la hung sak kate. A ding thei thei jong ding te na. Hing chen chen i mi. Hallelujah, Lalpan ropuina chang ro sen. Mangpan thupina tang hen lang. Ka loinu tong ka kipa. Kou jong hi, ka loinu hi ang supportive mama me a, pat tahsa lam hi lan, hagao lam hi jong le. Translation jong bol lou chang hi ni, ang le tai jo hi a mo. Aman jong thupuan dihtah tahsan mi hin, ka kipah in. Tun hin Mangpan thupina tang hen lang. Gualjolna hi jat tom tom in ka dong uva hin la. Gualjolna ka dongna kal a jong hi, patepna jong jat te tampi ka toh uvin. Ka insung uva jong um in, ka hinkhoa jong um in. Ahinla, ijat um jong le, ka Pathen ka tahsan na vang, dai ponte. Hallelujah. Mangpan thupina tang hen. Tuni hun hi ka kipah uva. Ka nupa un ka taokhom thei uvin. Ka sei bangin hi, kou hi ka kiteng jo jo un hi, 2023 October 17 a ka kiteng hi un. Ka kiteng jo jo uva hi, an ngol a tao ka hi uvin kou ka nupa uva. Ka nupa uva hi, honeymoon mala sala, Pathen ka bel masat pen u hin, ka tao masat pen u hin. Huchun hi ka nupa un hi, Pathen in ang pui un hi, tan chang ang pui in, ta le nao malsomna jong pui jen Mangpan thupina tang hen lang. Abang hile, hagao lama lut ni un, an kuang lui ding hi un. Tuni hun in hi, gen ding jong hi preparation bol thei tan bol in hila, ka gen ut hi, atam in, hilong le filter ka hing bol in. Amasa pen in hi, tuni hun in hi, hepan hi, ngailutna jal in, gal in ang kou in. 2023 kum in, gingta lou beh hin, gal in mu uvin. Ahinla tuni tanan hi, bang jeh a i ding jou e chi hi, i thei nai siu hin. Bang jeh a tuni tana, ni thum sunga chai ding pen, kum ni val, sorry, kum ni ching di ta. Ni 500 val, kitao ta. Bang jeh a kiding jou e. Agen thei lai lou tampi i dam sung uva um e. Ahinla tuni hun in, eihon i het ta jeh un, Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen, van mite i hi uvin. Van mite toh kipol khom i hi tauvin. Vana i tan diu jong i he uvin. Leiya i chan diu jong i he uvin. I future diu jong i he uvin. I maban diu i he jeh un. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Ka kipah hi tuni hun in hi. I tan diu jong siangset. Sapten crystal clear chu i mu uve. I he uve. Hepan ngailutna jal a ahung vel in. Ahung vel chia jong van miten lungleng la asau chi ve. Hepa umlou chia van jong thom hao. Lungleng la asau chi ve. Atate hung vel chiang a. Ei jong ahung vel chia atate pen. Hallelujah, kipah hiu ko. I kipah nau jat chuam ave. Anopna jong jat tuam. I lungmonna i nei nau jong ajat tuam ave hepa hung chiang a. Bang jeh a chile ata dihtah i hi jeh uva ve. Kipah hoi mi hi. Achile hepa nang dalhah chia jong Lhagao Siangthou in hung umpi ave. Hujeh a hi kilungleng non lou ave. Lungleng non lou chia lungkham non lou. I gal a dia jong kilungkham non lou ve. Hallelujah. I jo lam in, conductor pan thil ang gen khat hi. Ka lungtang khat a khoi kha khat mang gen ning in. Huchiang in thugu khat jong. I nam sunga di chu hepa nang gen sa open secret mo. Secret hilou, secret chu hin namdang te a ding hilou, eiho nam bou a ding upen jong khat kang gen ding a. I jo lam in i melmate toh tengkhom thei ding peace chi jong conductor pa nang gen a. Ka lungtang a hung kilang hi, amaho hi bang e chile. Pathian in, i melmateu jong hi, ka kipuan theina dinga, amaho hi, ka jah hi chi ve. Achile, tuni hun a, peace bolte jong, i nam sung uva, peace bolte jong hi, Pathian amanchah hi ka chi chu. Bang jeh a chile hi, open secret ben gen doh mei vau hi. Tutung kipuanna, January 30 a, 62 na en leu chin hi, ken sim doh ning ajeh pen, manghil jong kimanghil mei thei ta mo. Tuin, nangho, nahin dalhana mun u le mol u hi, Michael vantil in atophah ding, hiche chu tonsot hoa nangho gam ding ahi. Tunin nangho, Ding khat a nading uva, ka aw najah soh kei teng ule, hiche ho jouse hi, keiman, hiche ho chu mitphet kal louva, kalhungsah dinga kagontohsah ahitai. Hallelujah! Inuaisetna tengteng u jong hi, Michael vantil anga ve tua. Achele, nangho gam ding, tonsot a nangho gam ding achi ve. Eiho gam ding ve idalhau jong. Kei gen hilou ve. Ahivanga, ibol diu khat um. Ibol diu khat um bang e chile, nangho ding khat a nading uva, ka aw najah soh kei teng ule, hiche mitphet kal a tung dia kagontohsah ahi chi ve. Koi SA deilou. Adei chiat, kibol lut lou. Ahivanga hepan thupi ahung pe a. Mun khat a le, a-aw ija chiat uva, mitphet kal a one, two, three a tung ding khu. Ahivanga, inam sung uva, aja dai lou chauh hilou a, kihetmohsah bol a, janom lou jong kitam nalai. SA kidei a kidei. Ahivanga kibol peh lou ibol ding. Ahivanga hepan kichih, kisuhsel a bol. Tuni hun in peace bol te jong hi, imaban diu ahet jeh uva, Pathen in amangcha ahi kati chu. Ahivanga, mi hamse patop ahiu khu. Bang jeh a chile Pakai Jesu jo a jong hi, Judas Iscariot avele. Sum le pai a jo avele. Achele sum le pai a jo pen jong, aman ane ton lou pi a. Alekha, ama le, kikhailup lou nalai. Tuni hun in Pathen in aja ahin, ahivangin mi hamse patop ahi. Anam jo thei kichi hi, ajeh a pen inam u hi Pathen tate hiu. Pathen deilhen te hiuvin, van mite hiuvin, Hagao a Israel te hiuvin, koi hijongle adou pen hi, hepa dou ahita hi. Anam dou hilou a, anam jo hi non lou a, hepa jo ahitau hi. Tuni hun in hi, mi hamse patop hiu kachi. Ahivang eiho vang ihampha uve. Pathen kibonna jah a, Pathen aw jate hitauvin, ikihampha u hi. Kipah huai in kasa a. Tuni hun in hi. Kagen ut khat hi hung gen nalai ne. Hitenga hung kikhom a, mi vetdoh a jong, hahsatna jong, gentheina jong, taitomna jong, mi vetdoh itang u hi, ipi jeh hidem? Atang jong moi kium a khu. Min anget dan a jong atuam a nget u khu. Ahivanga hepan, hitenga hepan thupuan in agen hi. Nangho vannoi mite vet dingin imacha nahi pouve achi ve. Keima mit ve dingin nalul pen uvin, nangho tahsa kami bouvin kasim pouvin. Tunia keiman kahingpui nau hi, mite vet ding le vannoi vet dingin, ngolhoi tah nahiuve. Tuni huna kahingpuina hi, mite vet ding le vannoi vet dingin ngolhoi tah ahi chi ve. Hepan. Ahinla, kavantilte le vanmi hon nakipapi uvin, vanmi le vantilte ho chun keima natoh thilbol a natoh ho akipapi jing u ahi. Hallelujah. Ithilbol u hitenga Hagao mei chih khong u hi, mite vet dinga mi ngolhoi tah ahi chi ve hepan. Mihemte vet dinga hung ngolhoi ahi. Ahivanga hepa vet dinga chu tuni huna hi ilul pen uve. Hallelujah. Achile eiho cheng hitenga kikhomte, hitenga thugente, hitenga tao ji ho hi. Min imacha sim ji jongle quality nanei tau. Hina nanei tau. Bang hina e chile, vana hepan melchih te hi. Van hinna laibu a namin atuang tahin. Leiya jong phatthei nachang diu hin. Vana jong phatthei chang kit diu hin. Among hoina chang pouve. Ahe pouve. Hujeh a tuni huna mi taitom ihi tauve. Mite soisel le dem ihi tauve. Ahinla tuni hunin ilul jeh uva hi. Mihemte vet ding kachi poi. Pathen vet ding ahi. Iloupi jeh uva hi. In, tulai hi, Bolero natna khat hung kithang a mo. Gen kit taute na. Ken kadoh uve. Bolero natna. Accident hat uve. Mo. Tona jong abol uvin. Na piangthah lou le, piangthahna dihtah nanei lou le, Bolero tong sung chi jong kigen uve mo. Ahivanga ken kagen chu. Loite kong kagen koiman jong gen theilou. Pu Bolero hi manchah ahin. Koi a amanchah pa, ajang pa khu. Nahet u ngai e kache ve. A Bolero khu a tool ave, it's just a tool. Meithal tobang ahin na. Ahivang akaptu pa chu koi ham ihet u ngai ahin. Inam sung uva, igam sung uva, mu theilou te kimol nau hi, huai khoh behseh tai. Akhoh behseh tai kache ve. Ajeh a dia khola hi piangthah lou le taolou mi chu ahinna alah jiu chu. En u leu chin. Jukham pou accident a si. Ahilou le taolou mui. Ahivanga kagen ut pen tah chu bang e chile. Tuni hunin imelma idou diu khu, kidou lou khu. Ahivanga, hitenga hin kihom ten pen ihetchian tauve. Tu Sunday nin jong Pathen loupina dingin evangelist pin aki khat ahetan sa mo. Ada dan dan u. Phubang la koi le khat ahetan behsah kit. Mu be mala sala. Ahin agen u hi, Pathen loupina dinga kasei hin. Geljang to Green Hills hi. Amen hin, ataolou mi ho hi, ahung phat le kajui jiu e ti chu. Kajui jiuvin, kabolchah jiu e ti ve. Eiho nopsahna dinga, recreation dinga eiho pen, Hagao lama hi, i-o nau ahi. Huchianga, rainy season gua ju chianga, ka power u hat ahi. Nangho natao phat u le, nahat dungjuia, keiho jong rainy season phat le kahat uve ti. Atanu hin na. Apa jong um nalai in hiti pen gen da ning kei gen ding kilom hisin. Hijongle ka experience kagen hi. Tuni hunin hi. Ataolou mi ho vang a victim hiuve. Hitenga kiman jousea jong hi, Hagao a huhhingna aneilou jeh uva lut thei chu la. Hiche lai muna, o tahsan a, Pathen a hinna dihtah nei vang koi Hagao gilou lut thei ding. Alut mala sala, ale lau vele. U Thanglal. Hepan athupuan a sei chu la. Cherub vantil te nangahpi ding chi le. Thil bangkim a result en masa un. A result in tua pua hi. Tuni hun hitenga Hagao ga um ahi, Hagao a hinna um ahi, a result um ahi a, thupuan in agen a, a result Hagao gilou te nang puang vele. U Thanglal jong. Kabol som le kabol thei chu, ava khat in aumpi hi chi vele. Hallelujah. Achile ama pen hi atahsan jeh hin. Ama pen hung kipuang ahita hin, atunga hi. Achile hitenga atahsan jouse jong, aum ahi chi hi, a proof na ahi jeh in, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hunin hi, Pathen in, hepan, kakitepna khat jong thon ponte ti hi, tuni hun imu ching tauvin. Vantil te lah a hat pen lah a thumna, cherub vantil pen, eiho jen lah dinga, idam sung uva, tonsot geiya um dingin hepan angpe tan. Huchiangin hi, jani jong upa Mangneo toh kakihou uva. Michael vantil hi imun chet a. Thupuan sunga, imun chet a ngahmun asa hi, ipi jeh hidem. Kou discussion kanei. Ajeh khat um ahi. Ahepan, imacha thil bangkim kagontoh sa ahi ti chu. Gontoh louvin na kasem poi ti chu. Achile tuni huna kigel un bang jeh a Michael vantil in, ina ngahmun asapi ham. Aum ahi a reason. Ajeh pen Hagao gilou engse te hi. Itunga kichep ding hepan aphal tapon. Huchou hilou a, Hagao gilou te a pat a, eiho jong imangthai diu hepan aphal tapon. Hijeh a tuni huna ngahmun asapi a, gal angsatpi, Hagao gal angsat Michael vantil. Hepan angpe jeh in, hallelujah. Hepa chu phat in um hen. Hu hu khat hita hin. Koima dang, nam dang jong kapia kha lou achi ve. Jacob, Abraham, Mosi khanga jong thil kabol te sanga, tuni khanga kathilbol te athupi joi jeh hepan. Hallelujah. Ihamphat dan u, tuni huna hi, iloupi dan u, vannoi vet dinga jong neo kisa uve. Ahivangin hepa mitmu din ilul dan u Mangpan thupina tang hen. Hepan thil bangkim ahet ahi. Ilungtang jouse u ahet. Imaban diu jouse ahet. Ahivanga tuni huna mitlhi a galsat ding kou ahi. Achi le i kinial tauvin tutung, gal pen tahsa gal jong hin, Hagao gal jong hi chun, khenkhat ten hepun jong, Hagao gal hi chi kit in. Khenkhat ten tahsa gal jong ajao hi chi kit uvin. I kinial uve mo. Ahivangin ken sei kate, 100% Hagao gal hi. Ban jeh a Hagao gal hi chi le, tuni hun a hi, gal hi jat um a. History a jong gal hi jat i nei uva. I melmate Pathen toh, ei Pathen tuni hun a, akihao a, akibang khat tuni hun in. Aum e. I melmateu Pathen toh, ei Pathen kikum da hi, vang ave. History a kigel be lou ve. Ahivang a tutung Hagao gal hi dan hi, i melmateu Pathen i tung uva engset ding u, aphal lou le, i mangthai diu aphal nom lou jeh a, hepan, angkang tuma, anop adah le a, hitenga hung kipuangsah hi. Hallelujah! Ahung kipuang a jong, nangho mai a kipuang ding jong, nangho imacha nahi pouve, keiho a ding achi ve. Amin jong pha da taute i hetsah uve, kachim behseh tai. Losah um e. Nangho la a hung kipuang ding jong, nangho imacha nahi pouve. Kanop kadah na hung, na Pathen hung kipuangsah hi chi ve le. Achi le bang jeh a, amaho na gen gen nalai uve kachi ve. Ni thum sunga chai ding chu kum khat le keh val ta a, tuni hun a i ding jou hi bang jeh a ne, answer kidong un. Tuni hun lam lamkai te hen lang, houna chate hi jong le, online a hung ve jeng hen lang, offline a en jong le, tuni hun kigel pha un kachi ve. Bang jeh a tuni tan a gal i sat jou uva, gal i do jou uva, tuni tan a lungmong tah a Pathen i bia thei uve, i chi le tuni hun a Pathen jeh ahi. Thil dang jeh a hilou ahi. Ajeh pen ken gen ning. January date 30 na, 43 na, ana sim leu chin. Ajeh chu keiman nangho hi, tahsa gal a kakou ana hi pouve. Mitlhi gal a, gal sat dinga kakou joh nahi bouve. Tuni khoa na mitlhi hu, mitlhi a nei lunglhai nau hi, hiche gal na joh diu jeh jingse ahipon, khang som geiya, na chateu phattheina alhun theina ding joh a, na mitlhiu kamanchah ding ahi. Hallelujah! Gal jona ding chou hilou ve mitlhiu hi. Khang som tana phattheina jong hepan ahung mangcha ding hi nalai e. Hallelujah! Kipa uvin, thanom uvin hepan achi hin. Tu thupuan chang kipa uvin achi ve le. Ka ngailutna cha, ka chate nahi un. Lunglhoi hih uvin. Thanom jing uvin. Chulai a na Hagao mei nati kom jong sukong jing un chi ve mo. Michael Vantil a dinga hal gahatna hi chi ve. Tuni hun in hi i kipa lou ngal thidang gen ding um lou. Ajeh pen, mi Hagao a, tuni hun a mitlhi a gal i sat u hi, hepu tung tanga jong hi, chintah in i ja tauvin, Pathen chu loupina um hen. Aman hi mitlhi a gal asat hi. Pen in sat jong le, meichang in sat jong le, tuni tan a hi i melmate hi tan tung lou diu ve. Ahinla, ei bol ngai lou, chet, kengel. Kengal mo. Get tam ngai lou ve le. Ahivang a kia jeh a jong kipa sih un lang, a kisah pa jeh a kipa jong. Tuni hun in hi, koi in a kiasah e. Ajeh pen hi. Na melmateun bang e gen e chi le hia. Na galmiteun hin kichatna bou in anei uva ahitapon, lungdongna jong anei u ahitai. Hallelujah. Kichatna chou hilou a, lungdong tauve vai melmate jong. Bang jeh a hitan tan a hinkho mang thei tau. I bol le la hithei lou, A plan A la fail, B to A, A to Z fail ta. Ahivang a ei hilam a Zion la kisa thei ta. Hallelujah. Zion la i sah khu koi jeh a hi deu, i mitlhi jeh ahi. Hepa lunglhaina a i um jeh u ahi. Ka sopite ho heteu te. Tuni hun in kipah huai ma. MLA khat in tukum January in agen a. Na gingta, Kukite hi amin gen dingin MLA Ibomcha kichi hin. Peace umna dingin SAP ngai uve ti chu. Achi le peace um ding, peace umna dinga SAP ngai uvin. Achi le hi peace pen hi ibon nin i accept theina diuvem ati chu. Kukite. Mo, Kuki Zo te. Achi le, jani khatvei ni in hi, asei kit uvin, tun vang akisei tapoi, chamlhah ding ham ahilou le, soh le, Soh le kol joh a i din diu hi ahi tam atiu ve, Meitei ten. Hallelujah. Biren a resign a chu, a mipi ho chu a lungdong tauve. Hiche lai thuphon in a sei bang bang a, a tangtung tauve. Hallelujah. He pa na na sei hi la. Ka thupeh na nit u le, na melmateu hi na soh a ka manchah ding ahi. Gamthep gamvut cha ken vang tampi ka dei. Soh a ka mangcha ding ti hi la. Kei sei hi poi. He pa na sei ahi. Tuni hun hi, amaho jong a lungdong tauvin. Tuni hun hi, chamlhah ding ham ahilou le, soh a i kum diu hi ham ati tau chu. Achile chilai a thuphon, atoh kitoh chet hi la. Achile thuphon a dih poi cha dem dem ho hi. Ipi bol a kinei na hiu vem. Khol masa tang u vo. Adih lou le hung tang mo. Online a na vet kit uva, demna di chou a clip na ladoh uva. A result en un. Online a nen te jong a result en un. Na dem ding jong le a result en un. Nahon doi le kau jong doh doh ngam lou a, mi na dem ngam nalai u. Avale. Chilai a evangelist pi, evangelist pu changa, i neipu Pa Thangsei jong le. Doi le kau no doh hi la. A result a bet bet a kimu a, a lhagao kihuhhing hi la. Nahon doh doh leu chen na. Nou na dol doh vai, amaho nou lang le del vai. Hina lai ding na hiu khu. Na tahsan nau jong lhadai thei nalai hin. Chang chang in, kan mo lungthah thei hin mo. Kipun na behseh chu o. Ajeh chu gamtep gam i mu nom tau hi la. Lungkhat in um un lan. Ka o ja kei leu chin, mitphet kal lou a ka pe ding ahi, chi le. Na mu nom lou ham. Nangho jeh a hi, gamtep gam a ki delay le, he pa na tung uva vai hom diu ahi. Ajeh pen, hilai a taitom hi dem ho hi, mi hamse chungnung hi ve chi ve. Thuphon in jong, van gam a achan ding jong, ka ladoh pi ding ahi ti ahi. Achi le vang khoi lai a um diu ham he pun ahe de. Van gam a achan ding nasan kiladoh pi ding he pa na sei chu. Ajeh pen Matthew a i et le, i et jong le, Lhagao Siangthou taitom hi ngaidam thei lou kiti chu. Tuni hun in hi vangse tungnung na hi ve. Huchiang in hi, chilai a hi, Thuphon in khat agen hi. Nangho Lhagao a ka chate na hiu hi, ahethem lou le, ka o a, ka hung vel nau hi atahsan lou, tamtah na um nalai uve. Atam nalai e. Ahinla lungkham seh un, hepan good news ahung pe kit uve. Ajeh chu, bang jeh chih le, ahinla nikho khat teng le, tunia ka hung vil nau hi, hingjing hatchungnung Pathen, keima kahi, nahi, nahet chen ding u ahin, hichu nikho teng le, nei thangvah chim lou ding u, nei het chen niu nikho jong hung lhung teitei ding ahi. Hallelujah! Hallelujah, Mangpa chu phatnin um hen. Adem ho jong, ha dem u dem u vo. Nei het chen diu nikho khat hung tung teitei ding ahi. Teitei chi changa, it's a promise ahi. Pathen in akitepna dem lam ngai lou. Hung tung teitei ding, hepa na thangvah jo ding u, huchanga i lam khom ding u ahi. Ka ngah lel ve, hung loi loi vo. Na dem dem sang hung loi vo vo, lam khom tau te. Ipi jeh ham chih le kei sei hi pon. Hepa in i future ding ahet hi la. Lei kisem nia pat a hung kiphon ding ama dia ni khat em. Achih le i khang som tana ding i tan mun diu chu ahet chu la. Hujeh a tuni hun a hi, ha dem in deng jong le na het chen teng le na kah nau sang ding ahi. Na mualpho nau jong sang ding ahi. Maijum seh sua na um ding u, ka hol a nui ding, kipa ding kahi uve. Hujeh in na maijum mau hung lut kit un lang. Zion la sa khom u tin, Pathen la thangvah khom un lang, i nam u dam tante. Ahinla nangho hi bet an na pang uvin. Film a jong bet a pang lou le, bet a tangval bou sem le nom kit lou ding ahin. Ahinla Ben ho hin, nikho khat le thi thotho ding ahin. Film a jong hi a gol hon pan a jo ahin. Chulai mun ha dem in dem jong lou chun, nikho khat le Ben banga hi na put ni um ding ahi. Ajeh pen chulai a hi, akipuang pa hi koima dang hilou. Hingjing hatchungnung Pathen ahi. Ajeh chu gamtep, Abraham gamtep lohsah jong keima kahin. Daniel umpi a vantil sol jong keima kahin. Cross a ngailutna a alhatdoh jong keima kahin. Nou tunia Hagao khanga, Hagao a nahung vil u, o a ngailut a kamcheng a houpi jong keima kahi. Hallelujah. Abona hepa ahi. Hijeh in tuni nadem u koima dang ahipoi. Hepa nadem uve, na insem pau nadem uve, najil jil pau nadem e. Kum bangja le khat najil pau nadem u e. Hing dei hete mo vo. Feeling hat na lan mo. Ajeh chu kum 4 kum 5 jil u chin a. Najil pau nasan jong nahet lou u pen. Poi kasa jo ahi. Ajeh pen hi. Ui in jong apute ahet uve. Gancha hon jong apute ahet chu la. Nahon ipi dinga, kum 4 kum 5 kum 8 degree title, doctor tan jil u chin a, najil pa nasan u nahet lou bang bol a kinei nahi uve. Mit to chi leng la, nom po natim. Nahe pouve chi leng la, kei sangin pil jo nahi uvin. Ahivangin, tuni hunin, kei sanga pil jo leu chun jong kei kamit va jo jep e. Nangho sangin kamu bai jo jep e. Akim laiya hung jao jongle kamu bai jo tan, hallelujah, Pathen kathangvah e. Tuni hunin jong alet nai pouve, kasopite. Akikhel nai poi. Kot kihong nalai e. Hung unin, Pathen thangvah ute. Ajeh chu, tuni hunin, Pathen in ngailutna jal a in a hung tung ding ding ahin. Thil dang a hung tung ding lou ding ahin. Ngailutna bouseh ahin. Ngailutna jong in nei pouve. Von bel a jong kitoh thei te kihi nalai ve voi na mo. Mo. Itna hung inei lou dan u mo. Tuni hun, ahinla, itahsan nau Pathen neitute ihi jeh un, Pathen, hingjing Pathen dihtah neite hitauvin tuni hun kipah hi. Khale, huchangin kakipana mama khat thupuan phat le hi, thil dang a jong hipon. Nangho atahsan ho jal in ati hi. Atahsan ho jal in ati chi chu keywords ken kangai jel chu. Achile atahsan ho jal a tuni hun a, angelte, vantilte umna ngahmun asahpi a, igam u anguhpi a, thil tamtah eibol tah jeh in, hallelujah, thum vei sam ute na. Hallelujah! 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 Pathen loupina tang tahen. Eiho atahsan te jal a. Tuni hun a atahsan ho jal a chu atahsan lou ho jong huhhingna atang u chu. Noptah a hinkho mang thei hi ve uva. Tuni hun kipah huai ahi. Huchangin hi, hepan hi eiho hi. Hagao a Israel te, Hagao a kachate atin. Israel ho hi tahsa a kachate ahi. Manna a kavah a, adangchah le tui kapeh uva, ahivang kei a pat a potdoh thei nalai uve ati. Huhhingna jong atan thei nalai uve ati. Ahinla, eiho vang Hagao a chate vang, Hagao a ipotdoh le ijamang thei lou dinga, ngailutna jal a tuni hung kou ahin. Achile ken ka question khat chu, nagel kha diu vai chu thei sun. Kagel khel hung le mangpan ngaidam hen dan. Tahsa Israel te hi, avel a hi, nungah theng amang ahin. Hagao a Israel te pen avel a hi, pasal theng amang ahin. Hi akikhetna um ahi. Hagao a Israel te Pathen pasal theng amang, tahsa a Israel te nungah theng amang cha a, tahsa hung ahin. Hi khu bang um jia e chi hi ken khoi dun ka study le hi. Ka dih lou lou le. Tuni hun in hepan thupuan toh kitoh chet hi. Ajeh pen numei amanchah hi gammang thei ding ahi. Pasal te pen hi in lou gou mo lou ahi. Hijeh hi mang thei nom lou ding ahi jeh in tunin Pathen ka thangvah e. A purpose nei ding um in hepan jong, hung pat le hi, alung ahi le, chiong hing hel chen thei le, ti hi Pathen mina ama ka request in chin. Ajeh chu, Pathen maiya ding ding jong hi ka thin pon na. Ahivanga ka lunggel a ka sei hin na. Ate, huchiang in hi khat kang dong kit u khat. Hitenga um a galjam jouse lungset tah in Pathen min na khut hung dingsah uva. Raise your hand. Tunia hung kikhom a galjam jouse chu Pathen min in lungset tah in galjam, yes. Relief camp hita ta, whatever it is, galjam. Na. Okay, okay. Now, atam, he pu atam jo hi ten na. Atam jo hi din na le. Ang sei nge. Thil danger khat tam hi. Ajeh chu tuni hun a hi, chilai mun a galjam a Pathen thangvah a Pathen bel te hi mi hampha chungnung nahi uve. Ajeh pen hi, kei ka sei hi pon, 2023 December 25 nia thuphon hung sim kate. In le lou dalha a, ka o ja a, keima ho hing bel ho dinga, hiche hi na in mun u, na nei, na gou, na dalha ho chu aleh sagi a phatthei a na jui ding ahi e. Hallelujah. Seven times phatthei na jui diu ahi ti ahi. Pathen thangvah in um hen. Achih le galjam lou ho hoiya um hita. Question chu la tah tah hi. Achih le khat um kit ahi. Tuni a na nei na gou na in mun dalha koma na hin bel ding uva keiman ka kouna ahi bouve. Tuni, ahin tuni a hi ka kouna o sang lou ho din manthaina, chutin le ahin tuni hin tahsan a ka kom hing bel a tahsan a lhing long ho dingin hiche na dalhau ho sanga aleh sagi a ka phatthei na chan diu, na chan na diu ahi je. Mangpan i lai siangthou team che, tuni hun in a thu siangthou ama kam te i bon a ding gual jon hen lang. Hepan tuni hun in hi ka kouna nahi uve ti. Ningkum a hi. Tuni hun in na nei na gou hi na in na dalha kom hi na hin be, kei kom na hin bel theina dinga keiman ka kouna ahi bouve chi ve. Achih le mihao milal ten hepa i bel mala sala Delhi bla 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 mun dang tanga in i lei uvin u teng uve. Ahivangin hepan ang kouna hi a, ang kouna jong kibel lou nalai ve. I lungkhoh dan dan u. Ahivanga hepa bel te pen mi hampha chungnung ihiu. Ajeh pen phattheina leh sagi a na chan chu na mu diu ahi. Achih le tuni hun in hi. Galjam lah lah hi mun tamna pen dingin ka gingcha in Delhi ahin. Eimi tamna pen. Ningkum a Christmas kimongna KWS te Christmas mongna mun na mun hi video na vet khau le hi. Kitam me hi mo gen da dau te. Achih le Delhi ahi tua hi BJP te hat hi. Ex CM pa jong kia hi ta hi. Tuni hun i nam sung hi hepan ang hot ding nalai, ang hot ding nalai, ang set ding nalai. Bang tung ding vang ken ka sei thei poi. But I thil khat ka gingtat khat um in, hung sei bou ka tin. Ahinla hepan i nam sung u ang kang suhtup thotho ding achi ve. Na nam u ka suhtup masang sia ka dalha lou ding achi ve. Ka dalha lou ding chou hilou a, ka hung vel jing ding nalai ve. Hallelujah! Hepa o ja jam ding hi nalai ve. I nam u tuni hun a hi, i kicham louna teu le, i kikhenna teu jong hepan ang suhcham ding um ding ahi. Ahivangin i bol ding bol u chin, hepa bol ding bang bol, aman a bol ding lom bol tante. Na, tuni hun lai siangthou khat kang sim ding ahi. Ephesa te bung 6, i het sasa u jong le, kang sim ding ahi. Ephesa chapter 6, bung 6, chang 12 bou seh sim u te. Ephesians chapter 6, Ephesa bung 6, chang 12 a. I mu le sim u te. Ajeh pen i dou teu hi, tahsa le sisan ahi sia, vaihomna te, thuneina te, tulai hun a tam leitung mial tunga vaihom le, van mun a hagao gilou um te ahi jo hi, Mangpan lai siangthou sim te, i bon a ding gual jol sah ta hen lang. Tuni hun in hi, i melmau koi ham ti pa chu i het chen u ngai e. I melmau hi lalna te, thuneina te, vaihomna te le Vanmun a hagao gilou te hi. I nam sung uva hagao gilou in akichem nasatai. Khamthei a ngoh loi. Satan in abol loi, kao doi le kao nasuhboi loi. Tampi um tauve. Tuni hun a i nam kah uva jong i kitoh mo louna hi, tuni hun a engsepa hagao nasep hi, hagao gilou te nasep hi. Houna cha sum le pai ngaichatna jong hi, hagao gilou te nasep hi. Demons of Mammon kiti mo. Sum le pai ngaichatna. Thil dang sanga, u le nao sopi sanga, sum le pai ngaichatna hi, tuni hun a demons of Mammon ten a control. Hagao gilou ten a control e. Ahivanga, but, tulai chu, hiche lai mun a hi i taokhom a pat hi thu i sei jongle but um tai, ka kipah e. Ajeh pen hi bang e chile hi, ka hing ngai e, ahivangin i chi changa, kichai be. But, mo, ahivanga, tuni hun a, chilai mun a tao ho hi, Pathen in tuni hun a umpi tan, koiman jong asuboi thei tapon, Bangpa chu phat in um hen. Na samjang khat jong hi tongkha lou ding chi ve. Tuni hun in, oh, gari a, Bolero accident a, chilai tahsan a um kha tavem. Ka gingcha pon. Um jong um din ka gingcha nalai pon. Ajeh pen ei jel le dinga cherub vantil Pathen in ahung koi. Accident ding jongle cherub vantil ten a save thei ve. Incident tampi jong um e, nam lamkai ho jong, athi ding lai a huhhing jong tampi um e. Seidah tang katin. Ahinla tuni hun Pathen in ei ngailut jeh a tuni hun a eiho hi achom be a ahung ngailut ahitai. I nam pumpi uva kouna hin. Nam pumpi a kouna jong hi atahsan ho hi achom a hepan ahung koi tuam ahitai. Ajeh chu atahsan le atahsan lou hepan akhenkhet hi. Ahung khenkhet ahi phot hi. Ahinla kouna vang i bon a ding ahi. Hujeh in tuni hun in kipah hi. Huchiang in hi. Khat ka gen ut nalai a. Bang e chile hi. I nam sung uva. Otsah thei ding. Pathen in houna cha. Jah thei ding. Houna cha i nei jeh jong ma, Pathen in ka thangvah e. Pathen in ajah thei ding houna cha i nei jeh un ka Pathen ka thangvah e. Evangelist teni, huchang le Upa Mangneo fresh thet. Melhoi thet. Ka ho pau le lumpu. Pathen mangcha thei ding, hepan ajah thei ding, ka nei, i nei jeh un Pathen ka thangvah e. Houna cha kichia Pathen jah thei lou kitam ila. Houin tam teh cheh, akai ding chom tom teh cheh. Ahinla tuni hun Pathen, Upa Mangneo hinlan, Evangelist te gel lan, Pa Thangsoi tunga jong Pathen ka thangvah e. Ajeh chu tuni hun in, hia hepan agen hi. Keiman eitahsan ho ka khen a, hitobanga ka o ja ding hi nam hi aumpoi chi ve vannoi a. Nangho nam bou hi o a ka vel nahiuve. Hallelujah. Ajeh jong i hetauve. Pathen in thil a et masat ave. A et masat in nam, i nam a o ja thei ding hi khovel a mi a et ave. Ahivanga eiho bou hepan ahung select. Ipi jeh ham? Tuni hun in hi Hagao a tuni manchah thei ding i jah jeh, i nei jeh Mangpa thupina tang hen. Evangelist mi, pi jeh jong Pathen ka thangvah e. Ngailutna dihtah na sem hi. Hagao a hi tuni hun a mi ei i dem nalai uve. Ahivanga athoh ho hi ka get le hahsa tho ding ahi bing hi na dola. Ahivanga hepan thoh jouna peh jeh jong Mangpa thupina tang hen. Ama pat a hing pai, hing pai, pai in tuni hun in i bon in i kikhom tauva. I nam pumpi jong huhhingna i tang nalai u. Tahsa jong hilou a, Hagao a jong huhhingna i tang nalai u. Mangpa thupina tang hen. Hujeh in tuni hun in Pathen mangcha thei te jeh jong kipah thu kigen a. Huchiang in i nam pumpi a hi book ken chu ka sim hi, keiman ka he nai book hi. One of the best book in the world ka chi ve. Khovel vannoi leiset le Pathen thu a ding a asang pen hi ka chi ve. Hepan amanchah thei ding tuni hun Doctor Hegin ahung pen. Mangpan thupina tang hen lang. Huchiang in hi nam khat ka tung le, nam khat ka tung ding le, amipi ka tung poi chin. Alamkai ding, aleng ding katung masa e. Mangpa thupina tang hen lang. Mitlhi a galsat a hepun jong na apat jeh in Pathen kathangvah e. Tuni hun kakipah a. Huchiang in hi, tuni hun in. Hite jouse le tuni hun a gift itang teu hi athupi behseh kache ve. Aloupi dan hi kasim sim jongle kachim pon. Ihamphat dan u, iloupi dan u, ithupi dan u, tuni hun ihe pouve. Kapan nai. Athupi dan. Vannoi leiset khovel a le jong in kibul jongle, hitobang ichan u hi kichang tapon te kati. Ahinla, eite pen, khoiya, sum le pai ngaichatna jal a, kiut lou jo nalai. Van mun a itan diu jong. En un. Lhagao gilou kimat chiang in chunglam veu nachi le bang amu uva. Vantil kamu ti ve. Nang le ken mu thei lou. Lhagao gilou ten mu thei ve va. Akichat u hi la. Hujeh a tuni hun in hi. Ken study khat kabol a hiteng ahi. Hiteng a hung a patep jouse ahipoi tia kile hi umlou hi. Hallelujah. Amasapen in Pastor Thangneo. Umlou mo. Evangelist Henmang jong hin na. Huchiang in Doctor Hegin jong hin. Hepu jong 50-50. Na le, hepu adih kisei la. Thutah hi la na. Atah hung petep a, hung ve a, adih poi chi hi, tuni hun kahe poi. Mangpan thupina tang hen. Huchi le bang igen be nalai diu la o. Hung la hung ngam lou. La, ina hang hang te hi, tua pat a team chi te ichi diu ta khu. Team thi ho iti diu ta e. Hung kikum ta hi hung chi di na. Huchiang in hi, khat kagen u nalai a. Inam hamphat dan u hi. Vannoi miten aneo pen mu jo hen lang, imacha in mu hih jongle, mun sang pen a katung doh ding, kalhen doh kachate nahiuve. Hallelujah. Vannoi miten imacha hin mu hih jongle, mun sang pen a, khovel a jong mun sang pen a, katun doh ding namte kachate nahiuve, achi ve. Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen tuni hun in, eiho hi imacha hi pouve. Inau kihen un. Ahivang Pathen in angte un din. Ajeh chu tununga Thupuan in hi. Again a. Tunia nangho kachate masanga kahing pon hi thuguh ahi nalai e chi ve. Hitenga hung kipuan hi thuguh ahi nalai e chi ve. Ajeh chu namdang ten ahin het uva, hiche namte hatchungnung Pathen in alhen chate hi, ahiuve tia het ding ule, nagal diu mi tampi hing kisadoh ding ahi. Ahin hiche thutah le tuin hi, nangho chunga bou kalhunsah nalai ding ahi. Ahin vannoi in hiche hi kiphondohna nikho jong um ding ahin. Ajeh chu nangho dingin keiman hiche nikho hile na umpi uva, na panpi diu kalhen doh le kagonsa nam jong kakoisa hitai chi ve, Mangpan thupina tang hen. Hepan hung vilna jong hi thuguh in akoi nalai e. Namdang ten het le, angeng siat diu chi. Angeng siat diu in hung kipan diu hi chi. Ahivanga, thuguh, thutah, chi keywords ni again ave. Tuni hun a hitenga hung kipong hi meimei hilou. Namdang ten jong angeng siat hi tuni he ve vale, 2023 lamin. Nam khat Europe in jong, hoiya Pathen kipong dem chin ahol uve ti vale mo. Ne thei ve vale mo. Huchun na hepan jong asei in, namdang ho jong, kei kipon din angah lel uve chi. Akinem uve chi ve. Kei kakipon chu kakipon hitan, kakipon lou chu kakipon lou hitai. Hallelujah! I loupi nau hi ke tuni hun. Ajeh chu ipi ham ichi le, tuni Pathen namtel te hi, tuni hun in nang deilhen te hiuvin. Special mong mong uve. Special jeh uva, namdang ten jong angeng siat diu chi. Hia khat hung sim nalai ding. Tunin hiche thuguh miten hon ahet het le lan, na phatsah jong ule, na chung uva phatthei hi angotchat uva, engset thei u ahiuve chu. Phatthei chang diu angengset. O, ahoi e, Pathen kipongna namte nahiuve. Aphai kang kipah be chin. Khut beng jong le, alungtang uva engset thei nalai u chi ve. Ipi jeh ham chile, phatthei chang dite. Vannoi het a hung tung dite. Vannoi a jong asang pen a hung tung dite. Hujeh a tuni hun a hi ahung engset thei nalai ahiuve. Hujeh a hi ken chu koima jong kathopi u nom lou. Koima jong kamo gen u nom lou. Thuguh hi chu la. Atahsan ho bou in ahet thei ding chu hepan chitna apeh chu la. Ajeh chu hepan asei ahin. Hepan agen ahin. Koima hiche laiya kakipotna ding mihem chitna khat jong kapepoi chu ve. Eiho title toh degree a umlou ding hi chu. Pathen kibonna hi mihem in nakhol jongle kholdoh ponte. Ajeh chu Pathen in chitna apeh lou le koiya nakholdoh ding la. Bible a jong kana sut lou chu ve, kana nam kipong ding te. Bang jeh a chu engse ding tam chu ve. Mo. Hujeh in hepa chitna hi. Kachitna hi vangsang a sang jon. Kahetna hi twisohget sangin jong athuh jon. Hepa chitna hi meimei hilou hi. Ahinla alaiya tuni hun a hi songpi hung ngum tan hepa chu. Songpi hi imata chim talou ding. Go le do a daiten jong asukha thei nom lou. Pathen inei tauve. Hallelujah. Pathen thangvah niuve. Tuni hun in hi atopna dingin. Kipa huai mi. Inam hamphat dan u hi, ilul dan u, iloupi dan u athupi e. Namdang ten jong adei thei lou. Sum le pai a jong ichoh thei lou. Tampi chang tauve. Hallelujah, Mangpan phat amen. Tuni hun a kipana gu le lungmonna gu tah, secret pa chu inei pau chu tuni hun khoiya pan kipan ham. Hepa bou e. Miten tuni hun in. Imacha hijongle, hepan nikho khat le ahung tung ding tho ding. Adem jou cha tong tuni hun a, hepan ahung hetsem tho ding. Ahung suhtup tho tho ding ahin. Huchiang in, hepan, na umchan in etsah tau nachi ve. Chulai a o ja ho in, na o vua hilou, na umchan vua, na behavior vua, na character vua, na u na hetsah diu ta chu. Ngaisang tahiu nachi ve. Hujeh a hi amaho hi team sisa hi tauve kachi. Hujeh a hi tuni hun in ihampha uve. Loupina itang uve. Thupina itang uve tuni hun in. Imacha hi naipoi, aloupina kilang naipoi. Ahivang nikho khat changa, tuni hun a hi aloupina kilang naipoi kachi changin hi. Bang kagen nai chile hi. Pathen thupina kilang tai. Ahivang muthei ahi. Mo, muthei ahi, SA pen ikinep mu nau bang nang ipoi gamtep gam ahin. Leitung a hi bang khat ni chin. Hepan, peh kham kathapu, kasapoi chi kit nalai. Mit khat kal a mang ding ahi chi. Ken ga kachate a ding kakipoi chin vana gou. Vana chi. Hepan, hagao ang. Vana igou um masa le, leiya jong hepu, ipu Abraham in jong. Vana hinna laibu a min um masa in gamtep gam apeh ahi. Eiho jong hinna laibu a imin um masat diu chu gamtep gam imu diu ahi. Kasopite ho. Hujeh a hi SA imu ut le imu gang ut u le tuni hun thugu um e, chulai mun a hi. Chi thugu hi vang, hesem diu ibon un. Huchi le mit khat kal lou a SA imu diu. Gamtep gam jong imu diu hi nalai. Idalha ho jong hepan ahung chemsa tauve. Thupuan January a ana leu chin. Aijalon a Joshua galsah a ni tangsah jong keima kahi chin. Achih le Imphal a, o naluahsa na, nadalha ho chu hung pe taleng, tuni chulai mun a kei kipong hi, hagao boh nati diu hichi jeh chun kakham ahi ti chu, ka fees chomkhat a dinga kakham ahi ti chu. Ajeh chu hung pe taleng, chulai a kei kipong hi. Hagao boh nati diu hi. Hepan ahet chu la. Chujeh chun tuni hun in hi taona. Taona item a lut diu. Itaona diu hi. Igamsung uva hi. Hagao gilou ho kichemna khoh behseh tan. Eiho achate tuni hun tao ute. Igamsung uva hagao gilou hon jong mun anei lou le, mun anei thei louna ding le, achah toh lou, achah thei talou ding tao utin. Khat anina khangdong chapang ho. Youth khangdong ho hi i future diu hi chu. Pathen in amangcha thei ding inam sunga jong peng hen lang. Huchiang in khangdong te hi hagao a ipuilut theina diu tao utin. Inam pumpi uva ding kasei hi. Athumna hi, ngailutna nanam u katung ding ahi chi. Igamsung uva hi ngailutna atam naipon. Ilhasam nalai uvin. Tuni hun in tao utin. Hiteng thum a tao hitin. I tao chai nau chu hepon in hung deisah le, chi hi gam bang khat hi hen lan. Okay, achi le, o loupi pen sa diu mo. Bon in ding utin, o loupi pen sa din, sa jo chang in tao hitin, i tao chai na chu hepon hung deisah le pante. Kipah e.